Bonzour, bonswar, bon apremidi de kat kwin dimond, tou bann Morisienn, Morisien ki pe get nou zordi. Donk, se kom dabitid enn ti update de nou proze Titan ki nou pe fer an se moman. Nou deza fini distribie a se zour 30 ti tant a bann fami ki dan lebezwin. E nou ena ankor 50 fami a distribie. Donk, azordi, nou pou ena leplezir, dan kelke instan, nou pou ena plizier bann invite, kom bann diferan asosiasion, bann diferan ONG avek kisannla nou pe travay. Nou pou ena osi bann invite kom le partener, bann PME avek kisannla nou pe travay. Donk, deza, donk nou inpe boner la, pe, setadir nou pou ena bann invite pli tar osi, me la, mo deza ena leplezir pou akeyir Marie-Roseline, Marie-Roseline de France. Bonzour Marie-Roseline, koman sa va? Oui, sa va, sa va, e zot mem? Ouais, sa va tre bien, mersi. Bon, nou pou met, mo ti dir, savedir nou pou komans lemision deba dan 15 minit, me nou pou met enn ti sega pandan le 15 minit, nou met inpe bann sega, be Marie-Roseline pou danse. Marie-Roseline kontan danse. Be, normal. Be, dir mwa, vi ki to la, Marie-Roseline, avan ki nou koumanse, donk, mersi pou to'nn aksepte vinn lor sa emision live dozordi la. 2 segonn avek twa, mo pe zis sanz nou background. Vwala. Donk, Marie-Roseline, rakont nou inpe lor twa. Boukou dimoun konn twa, to tre popiler. Komie tan sa fe ki to'nn kit Moris, to'nn al direkteman an Frans, ou rakont nou inpe lor twa, lerla nou larg enn ti sega, an atandan lezot. Dakor. Bonswar tou bann dimoun ki pe swiv sa direk la. Bonswar bann fami, kamarad morisien ki res dan Moris ankor e andeor Moris. Alor, mwa, depi 92, mo vwayaze. Mo koumans par Lil Rodrig. Eski to tann mwa, mo tann enn tapaz. Eski to tann mwa? Vas-y, to kapav koze, mo pe zis check le son lor live la. Pe tann twa avek enn ti pe de difikilte. Attends, je vais essayer de mettre un peu plus de son. Ouais, c'est bon. Voilà. Alor, mwa, mo koumans vwayaze depi 92. Mo premie pei ki mo vizite, se Rodrig. E dan mo akonpagn enn dimoun, nou ariv Rodrig e mo fer enn letan dan La Réunion, de 93 a 97, sel mem. Apre, mo vinn an Frans, hein. E tou dimoun konn mwa, parski mo pa konn sa dimoun ki konn mwa la, par kont, hein. E ena boukou dimoun konn mwa parski mo ase popiler, mo fasil al ver lezot. Vreman, mo ena enn fasilite ki al ver bann dimoun ki mo konn zot, mo pa konn zot, hein. Me apre, mo res an Frans, me mo al bien souvan Moris, vreman bien souvan Moris. Dakor. E kan avek Covid, tousala la, sa fer komie tan depi ki to pa'nn al Moris? Mo gagn letan rant dan Lafrans zis avan ferm lafrontier deryer mwa, premie Covid. Ok, ok. Donk, to enn parmi bann dernie dimoun ki kapav inn vwayaze pou al Moris pou retourne, si nou kapav dir li ankor. Wi, ena enn fami deryer mwa ankor, me mo parmi bann dernie, wi. Ok, sinon, tout lafami port bien a Moris kom an Frans? Non, malerezman, mo mama malad, me mo pa kapav ale akoz konfinnman, le konfinnman, akoz bizin pey karantenn. Karantenn. Mo prefer pa, mo prefer swagn mo fami avek sa larzan la. Dakor. E bon, enn lot ti kestion, mo tande yer, mo krwar nou Premie Minis inn fer enn anons ki frontier pou ouver biento, me ki frontier pou ouver pou bann touris avan le 14 zilie, bann touris kapav rantre, e le frontier pou et ouver tre probableman konpletman o mwa doktob. Bon, nou pa pou kritike, me li inpe pa zis ki le touris pe gagn drwa rant dan nou pei e nou, nou pa pe gagn drwa rant dan le pei antan ki enn sitwayin di pei. Nou, nou tou pov. Bien sir. Nou tou pov, nou pa ankor get nou ditou. Sa ve dir kan to rant dan avion, to touris. Bien sir, wi. Bon, nou pa, kouma nou dir, nou pa kritik le gouvernman azordi, nou ena enn lot objektif isi. Azordi, se solidarite anver sa bann popilasion dan Moris, sa bann pep morisien ki pe soufer, kouma nou dir. Ena boukou koumsa, me nou pe kapav fer avek led, lantred ant noumem, bann Morisien aletranze. Vwala kouma nou et trete osi de, kouma ti dir nou? Lepep, mo'nn bliye lemo ki ti servi. Me bon, les li. Donk, nou pou ena, kouma nou dir? Bien sir. E to ti osi fer le vwayaz de Frans pou al an Swis, akonpagn Vanida e sete ki ankor avek twa, mo krwar? Krina? Krina, e ti ena ankor plizier, Chitra, wi. Plito, je crois, il y avait pas mal de Mauriciens ki mo pa'nn zwenn zot, sete la première fois nou ti rankont nou kamarad. Mem si sa fer 1 an ki nou koze, hein. Wi, bien sir. Me noumem, nou, lekip de Diaspora Mauritius, nou zwenn lor, mo krwar to osi to ti lor sa live ki Dave Sanassi ti organize. Premie fwa nou ti koze, wi. Nou ti zwenn la premie fwa e ziska zordi, mo pa ni zwenn Oliver, ke se swa Souminta, Souminta pourtan li an Irland la, me mo pa'nn zame nou zwenn. Alison ki ti la depi le debi, Alison osi an Irland, ena Vanida an Belzik, Jean-Marie an Ostrali. Nou ti zwenn plizier dimoun, me apre, se zis enn ti group ki'nn reste, Mario mem, an Swis. E enn ti group inn reste ki nou pe kontigne travay ansam, mem si twa osi to pe travay dan, mo kone to reprezant lasosiasion Diaspora Mauricienne de France. E sa, kouma li'nn ariv ne, sa lasosiasion Diaspora Mauricienne de France? Mo panse, tou sa bann group e asosiasion ki ne dan Lafrans, inpe partou an deor Moris, se gras o 29 out de lane dernier. E mo ti marse, mo rapel, mo tousel. Mo pa kone to ti mars tousel, me mo osi, mo ti mars mo tousel. Wi, wi. Mo ti mars mo tousel isi dan Irland, a Cork. Wi, exakteman. Vwala, e ena enn Morisien dan Moris osi ki ti mars tousel la, de Lis, kiksoz koumsa. E apre, nou trouv enn bann inzistis ki nou trouve ki nou ti bizin fer enn asosiasion. La ki nou koumans koze akoz Covid, nou gagn sans al lor bann radio, ena radio 230. Radio 230, wi, mo kone, wi. Paris. E par rapor a la radio 230, bann komanter ki nou koumans fer, bann lamitie, bann lien tise, ke se swa kot zot, Vanida, mo pa ti konn li, sa dimoun la inn bien zanti, li met aswar devan mo laport pou amenn mwa kot Mario, e li retourn mwa kot mwa, silvouple. Dakor, wi. Mo pa konn li, hein. Wi, wi, wi. E, me to pa'nn per ki li kidnap twa, non? Plito mwa, mo ti pou kidnap li. Wi, wi, wi. Alor, lasosiasion inn ne la, epi apre, nou koumans, setadir, nou tir so kote, nou reste, setadir, ki anvi mem vreman bien fer, hein. Me la, mo trouve ki dan sa bien fer ki nou ti anvi fer la, li ti ena inpe sakenn pe res lor lakoz so kote. E se pou sa ki mo'nn aksepte zot linvitasion, si to permet mwa pas enn ti mesaz la, zordi. Bien sir, bien sir. Kot inn ariv ler pou nou pa fer parey kouma lot kote dilor, pou nou pa kritik personn. Nou fini trouv tou bon, tou pa bon. Lasosiasion inn ne, zot group inn ne, ena enn lot group ankor, ena Margot Doralis osi, hein, ena so group ankor, wi. Mo krwar expatrié, kiksoz koumsa. Se Solidarité Mauriciens d'ailleurs. Solidarité, vwala. E tou sa bann group la, li remarke bann ki ankor la, dibout, se ki bann ki pa'nn oule galoup pli vit ki lot, ni pa ti oule met bor dan larou zot kamarad, e la, li koumanse kase etou. E mesaz ki mo ti anvi pase, mo krwar inn ariv enn ler pou nou tou travay ansam. Ke se swa to fer to zafer, to fer enn aksion, swa mo swiv twa, swa to swiv mwa, ou kan mo pe fer enn aksion, to pa fer mem aksion, ou kan to trouv mwa pe fer enn aksion, to dir, be, vwala, mo donn enn koudme, Rosine pe fer enn aksion sir lasosiasion, to pe fer enn aksion, mo donn twa enn koudme. Mo krwar inn ariv ler pou ki nou montre sa solidarite vremem ki nou ena, ena dimoun pa kontan de diaspora, mwa mo pou dir li, parski mo santi mwa koumsa. Nou pa pe fer zeografi, ni zistwar, ni listwar, me defwa nou bizin pran enn nom pou met lor enn group, nou pa kapav pran mem nom ki lot dimoun mete. Ena dimoun pa konpran kifer nou met la diaspora, nou pa diaspora, nou expatrié. Peu importe, nou bizin enn nom pou met dan nou group, kouma zot, kouma nou, nou met enn nom, nou santi nou alez avek. Me se pa parski mo mark diaspora ki mo pa Morisien. Mo ti deza Morisien, se pa parski mo vinn an Frans ki mo santi mwa Morisien. Me mo santi mwa ankor plis Morisien. E efektivman, E mo osi, mo'nn bien gagn, sirtou kan mo'nn koumans lev mo lavwa kont sa bann inzistis la, e ena inpe bann dimoun ki dir mwa, e be, to mem pa kontribie dan tax dan Moris, kifer to pe koze? Be, mo ena paspor morisien, mo ena zis mo paspor morisien, mwa. Parey. Mo touzour morisien. Donk, se pa, sa ve dir parski mo viv aletranze ki mo bann drwa morisien nepli sipoze parey. Ena enn soz dan Konstitision ki, ofet, se tou le Morisien, se, to ena enn drwa antan ki enn sitwayin morisien. Li pa dir twa okenn par ki si to pa res andeor Moris, ki to pa gagn drwa ena tel drwa. Mo kone, lerla apre, bann la inn fer bann modifikasion kot ena, mo krwar sa apel People's Act ou kiksoz koumsa la, mo'nn bliye le nom exak. Se la kot zot vini, lerla zot sanze, zot dir, be ok, bann Morisien ki pa viv dan Moris pa gagn drwa vote. Lerla ki li vinn sa, be, anfin, an dot mo, si li inpe antikonstitisionel, si nou gete. Me bon, vwala, zordi nou, donk la, mo panse to'nn koz, nou pou ena ankor lokazion pou koze, me la, to'nn dir enn zafer ki'nn tas dan mo latet, kouma to'nn dir sa mo la, ena enn sante ki'nn vinn dan mo latet, to'nn dir, Vanida inn vinn sers twa divan to laport. Divan mo laport. Me la, mo pou met enn ti sante, divan mo laport, ti ena enn gro pie sousou. Nou pou revini dan enn instan, mo pe met enn ti sega, nou pou ena bann lezot invite dan enn dizenn de minit. Nou ekout sa ti sante la, mo met sa, mo dedie sa a Marie-Roseline ki'nn pran so letan ki li'nn vinn lor le plato azordi. Donn mwa enn ti minit. Mersi. 2 segonn, atann la. Share. Mo kone ki sega. To touzour lamem, osi mo lamem, mo'nn zis met sa parski mo pe met mo lekran. Mo pe partaz mo lekran la, me 2 segonn. Sa ve dir sa. Mo ena madam, mo ena madam, mo ena bel, bel sousou. Ah, mo ena madam, mo ena madam, be mo ena bel, bel sousou. Ah, mo ena madam, mo ena madam, mo ena bel, bel sousou. Alala, bel, bel sousou, bel, bel sousou, long, long pikan. Alala, bel, bel sousou, bel, bel sousou, long, long pikan. Ah, pa bizin ki to parl mama, mo ti met lame dan sokola. Mo ti fer lakrem, to ti met fre, mo ti manze. Pa bizin ki to parl mama, mo ti met lame dan sokola. Alala, li ti fer lakrem, to ti met fre, mo ti manze. Anba laba, madam, mo ena kat-kat souval. Mwa, mo enn bon zoke, mo pa lou, me kat letour Sint-Mars, mo pa per. Anba laba, madam, mo ena kat-kat souval. Mwa, mo enn bon zoke, mo pa lou, me kat letour Sint-Mars, mo pa per. Pret mwa ou golet, madam, mo kas sa sousou la. Ah, mo ena bel, bel sousou, madam, avek long, long pikan. Ah, mo ena madam, mo ena madam, mo ena bel, bel sousou. Alala, bel, bel sousou, bel, bel sousou, long, long pikan. Alala, bel, bel sousou, bel, bel sousou, long, long pikan. Ah, pa bizin ki to parl mama, mo ti met lame dan sokola. Mo ti fer lakrem, to ti met fre, mo ti manze. Pa bizin ki to parl mama, mo ti met lame dan sokola. Alala, li ti fer lakrem, to ti met fre, mo ti manze. Alala, li ti fer lakrem, to ti met fre, mo ti manze. Anba laba, madam, mo ena kat-kat souval. Mwa, mo enn bon zoke, mo pa lou, me kat letour Sint-Mars, mo pa per. Anba laba, madam, mo ena kat-kat souval. Mwa, mo enn bon zoke, mo pa lou, me kat letour Sint-Mars, mo pa per. Pret mwa ou golet, madam, mo kas sa sousou la. Ah, mo ena bel, bel sousou, madam, avek long, long pikan. Ah, mo ena madam, mo ena madam, mo ena bel, bel sousou. Alala, bel, bel sousou, bel, bel sousou, long, long pikan. Alala, bel, bel sousou, bel, bel sousou, long, long pikan. Alala, bel, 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 long, long pikan. Alala, bel, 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 bel. Donk, vwala, vwala, sete enn sante de Sokola Koulous, ah, mins. Donk, vwala, sa sete Sokola, Bel Bel Sousou. Donk, sinon, donk, mo kone dan lekip de la diaspora mauricienne de France, koriz mwa si mo mal dir li, Marie-Rosine, c'est bien la diaspora mauricienne de France. Ok, ena, mo kone, ena mo krwar Clomaris osi form parti de lasosiasion? Ena Clomaris, Marie-Josine Chrétien, Jean-Yves Xavier, Michael Mignin, ena osi Ansad Iti, se enn fami, petet mal prononse. Me ena de dimoun, zot plito a Londres pou le moman. Ok, ok. E, atann, mo pe gete, ena komanter, Isabelle pe dir, Isabelle, sorry si mo pronons le nom mal, Steinman Antalo, bonjour à vous les amis mauriciens. Donk, vwala, mo abitie trouv Isabelle so bann komanter, et cetera. Se, wi. Efektivman. Me li swiv nou partou. Wi, wi. E mo trouve, ofet, ena boukou osi bann Morisien ki'nn regroupe, me li osi ena bann lezot Morisien ki'nn vini, inn fout dezord, lerla zot inn ale osi. Zot pa ena li partou. Vwala, ena rezon. Donk, bizin fer enpe tou bann lasosiasion ki ena, se vwala, kouma nou to'nn dir, nou bizin regroupe, travay ansam. E, anfin, pa elimine, me se plito fer de sort ki sa bann evite, vwala. Donk la, mo pou ena osi le plezir pou met Vanida de Belgique ki'nn zwenn nou, e ena enn de bann PME avek ki nou pe travay, se La Bonne Baguette. Se Steve, si mo pa tronpe, Steve de La Bonne Baguette, se bien sa? Ah, koneksion Moris la, pa problem, pa'nn rezoud ziska zordi, hein. Zot pey bel, bel, zot pey bel, bel kas pou internet dan Moris, me koneksion vreman pa bon. Vanida, bonzour. Bonzour. Se bien, Steve. Steve, nou pa pe tro tann twa tre bien. Koneksion. Get enn kout si swa to konekte lor Wi-Fi ou to konekte lor 3G, esey sanz to koneksion ou rapros twa enn tigit de to modem. La, mo panse li mie la. Se mie, se mie. Non. Mo ti pou demann twa si to ti kapav dekonekte e rekonekte, get enn kout si to ti konekte ar Wi-Fi, esey konekte twa ke avek le 3G, 4G. Ou rapros twa enpe plis di modem. Oui, Vanida, salut, comment ça va? Fini travay? Sa va, sa va. Ouais, ouais. Ofet, mo pe tann enn leko. Ok, petet sa pe vinn de mwa. Les mo get enn kout. La, se bon. Ena zis nou de. Sa va, sa va, Marie, bonjour. Sa va, sa va. Mo atann soley tonbe la. Ah, isi pe rod soley. Non, non, pe fer fre. Isi pe fer enpe fre. Donk, nou ena enpe, donk, an atandan ki bann lezot pou rekonekte, et cetera. Donk, Isabelle, il y a une résonance, correct, me kan normalman nou regle le problem, Isabelle, mersi. On n'entend pas Marie-Roseline. Bon, mo panse nou koumans tann li mie mintnan, so. Mo pa koze. Me telman to koze, mem kan to pa koze, bann la dir pa pe tann twa. Pa pe tann mwa. Ouais, to ti pe koz enn zafer la, mo ti a kontan nou kontign lor la, si posib. Ouais. Ouais, ouais, bien sûr. Atann, mo trouv Steve pe rekonekte. Steve, to kapav dir enn mo, enn kout zis pou gete si koneksion mie? Wi, zot tann mwa la, mo online, zot tann mwa? Oui, oui, c'est mieux, c'est mieux maintenant. Non, mo tann zot, mo tann zot bien, y a pas de souci. Super. Super. Donk, Steve, nou ti bien kontan ki, si to ti kapav prezant tomem, e kouma to'nn rapros twa enn tipe avek sa lekip avek ki nou pe travay, tou bann enpe, bann PME dan Moris, avek bann dimoun ki pe bizin enpe ded avek la sitiasion Moris. Twa ki lor terin, parmi nou la, nou a kat dimoun, to tousel ki dan Moris, ki kapav reelman dir nou kouma li pe pase dan Moris avek sa bann Covid, case Covid, lockdown, zone rouz, et cetera. Kouma sa bann dimoun la pe viv, kouma sa bann fami ki vreman, kouma nou dir, bann travay, kouma zot dir, okazione, zot travay gramatin, zot amenn kas pou met dipin lor latab tanto. Zot boukou afekte. Donk, mo les twa laparol enn tigit, Steve, to kapav rakont nou enn tipe? Wi, sertennman. Wi, wi. Wi, donk, bonswar tou lemonn. Mwa se Steve, donk, se direkter Baguette. E mo ena lekip ankor ki pa la an se moman. Bon, la, se mwa. Koneksion pa bon ankor la, Steve. Pa pe tann twa. Wi. Me la, ena gro sousi la. La, sa va mie? Wi, wi. Wi. Ah, ena gro sousi de koneksion. Je suis en 4G. C'est bon, c'est connecté, reconnecté encore une fois. Ok, ok. On t'attend alors, Steve. Merci. Donk, nou pe gagn enn ti problem teknik, nou atann Steve se rezwenn a nou. Donk, Marie-Roseline, wi, exakteman, to ti pe koz lor enn size ki, mo krwar mo'nn interonp twa, me mo'nn bliye lor ki size. Sorry. Non, se twa ki ti pe koze lor regroupman e bizin fer bien atansion, fer bann tri. Exakteman. Donk, se sa. Donk, nou la pou akeyir ninport ki dimoun ki anvi travay ansam, me selman vini, vinn fer le bon travay, pa dan plas, kouma dir, anfin, swa pou vinn la parski zot pena rien dot a fer, ou si, kouma dir, zot mank enn soz dan lavi, prefer les bann dimoun ki pe anvi fer enn bon travay, les zot fer zot travay trankilman. Vwala. Vwala. Epi ankor osi, wi, kontinie. Vas-y, vas-y. Mo dir osi, nou bizin gete osi si ena enn bann kalite, mo pa pou dir bann la. Nou fer enn bann fason ki nou pe gard nou bann vilin manier ki nou ti deza ena dan Moris, nou pe amenn sa ankor deryer nou kot nou pe ale. Inn ariv enn ler pou nou les nou bann vilin manier. Nou'nn aprann bon manier, pa pli bon ki bon, me ena kiksoz ki nou'nn aprann, ba, andeor Moris ki nou kapav aport li dan Moris, ki pou fer nou gagn enn plis. Se pa pou denigre nou, pou met nou plis an aryer, retourn nou an aryer ankor. Seki inn fini arive avan, inn arive, asterla nou pran semin pou nou avanse. Nou tou pe oule mem zafer. Nou pa kapav, letan mo trouv lot la la pe dir, "Moi, je." Mo pa dakor avek "moi, je". Nou ansam, anou ale, anou fer. Si mo pa kontan ki Vanida pe fer enn zafer, mo dir li, "To kone Vanida, mo les twa trankil, be, mo pa satisfe to manier fer, mo pe ale kontinie bonn rout, bonn kontiniasion." Non pa ou fer enn direk pou maltret Vanida. Dakor avek mwa. Epi, mo pou pas mo mesaz ki mo ena par rapor avek zot kagnot, parski mo pa pou res ziska lafin. Mo ena enn lot tranzaksion pou fer. Seki mo ti anvi dir, kan nou, Morisien ki andeor Moris, nou fer enn kagnot ou enn donasion, se pa par lavantardri. Se pa pou montre Moris ki nou ena plis. Nou osi nou pena mem. Me ena enn zafer ki toultan mo dir, sa 1 ero ki vinn preske 50 roupi la, se sa ki fer nou anvi done, parski nou kone ki sa pou amenn sa boukou plis, 50 fwa dan Moris. Isi, sa 1 ero la, nou sorti, mwa, la, se labier, ou trouv konbien vande? 90 santim. Sa, si to bizin kot Lidl, si to al dan enn bon magazin, to pa pou gagn bon labier, sa pri la. Me sa 1 ero la, pou nou, nou parey kouma Morisien, nou pena mem. Me selman nou kone li vinn boukou. Se sa ki fer nou anvi done. E mo kone Morisien pou done. Efektivman, li vinn boukou, me se sagrinan de vwar osi a Moris ki bann pri inn flanbe osi, hein. Inn flanbe, inn flanbe. Se la rezon ke ero monte, zot monte. Vwala, vwala, parski laplipar, se sa ki nou inport pli boukou zafer dan Moris ki nou prodwir pou nou prop konsomasion. Donk, petet, o long term, se sera bien. Mo krwar gouvernman ti dir, li met an plas enn trik pou, kouma to dir, otosifizans, plant to prop legim, dan plas pe inport legim de letranze, et cetera. Mo panse se le bon moman pou ki Moris rekoumans get inpe later, nou pa manke later, sa kantite kann ki nou ena la, me li pa raport otan ki nou pe bizin, komie kann pe raporte an deviz etranzer. Petet nou bizin koumans get bann lezot opsion, plant legim, mo pa kone, ena bann lezot swa, servi sa bann later. Mo koup twa, nou ena enn san, nou, mo dan mo fami. Nou pa konn so kantite arpan. Deza, ena 250 pie banann lor la. Dan sa plas 250 pie banann la, ena ankor omwin trwa fwa sa kantite la. Nou rod dimoun pou travay dan san, pena. Mwa, mo sorti Lafrans, mo al Moris, mo al travay ladan. Mo frer ki travay dan biro, li sorti, li al travay ladan. Sa osi, Morisien bizin koumans met dan zot latet, nou ena nou rises dan nou later. Kan mo dir Morisien, se nou bizin met dan nou latet, nou ena nou rises dan nou later. Bien sir. Sa osi, savedir donan, donan, nou pa kapav sinpleman enn sel kote done, nou asize, nou atann. Sa osi, mo panse nou bizin fer enn travay lor la a long alenn, hein. Wi, efektivman. E voilà, wi, seki mo ti anvi pas sa mesaz la, me voilà, mo espere mo pa'nn bouzi zot live, me sa mo ti anvi dir kanmem. Bien sir. Donk, mersi, mo kone twa ek to lasosiasion, zot deza fini fer enn kontribision a sa, koman, kagnot, sorry, mwa mo servi li fundraising, donasion, donk sa kagnot ki nou pe fer pou ed sa 50 fami restan la. Donk, kouma nou dir, se, nou fini done pou 30 fami, nou ena 50 fami, la sa 50 fami la, nou ankor pe atann komie nou pou kapav done, nou pou done prosennman, kapav nou fer li an de trans, si nou resi kolekte sifizaman pou donn le 50 fami dan sel kou, nou pou fer li dan sel kou. Donk, mo trouve koneksion internet de Steve de la Bonne Baguette inn rekorek inpe la, Steve? Wi, tann, bon, se bon la. Inpe konplike la. Vas-y, nou sey ekout twa san ki nou interonp twa. Vas-y, nou les twa koze. Wi, bon, mo prezant mwa, se Steve de la Bonne Baguette. Bon, enn de, kouma dir, partener. Partener de lasosiasion, evantielman ed inpe bann peti e mwayenn antrepriz, parski sa ed nou boukou. E sa fer mwa plezir ankor, e zot ki, alor ki mwa mem, mo enn ex de TRDP, ki existe depi la, depi Julien, depi Frère Lourdes. Donk, se la ki nou konn Jean-Jacques, kan li dir mwa, kan mo ti pe al livre dipin, enn zour gramatin, li dir mwa kouma, Steve, bann Morisien dan bez. Mo ti ansam avek Patrice. Sete an plin premie konfinnman. Il a failli pleurer. Parski nou leker fer mal kan nou trouv nou bann dimoun pe soufer. Moris inn pas dan enn bann problem ki zame nou ti pe panse kapav ariv nou. E mwa mem, bon, le biznes ti pe al koul net. Oliver kapav dir zot, ti pe al koule, parski zame nou ti atann nou ki nou gagn konfinnman de tel anvergir. Zame nou kone Morisien ki apel konfinnman vremem. Res dan lakaz, biznes pa marse, dimoun pena manze dan lakaz. Mem dimoun ki ena manze dan lakaz, inn ariv li, pena nanye, pe lager pou rant dan sipermarse, et cetera, et cetera. Mem avek zot kas, pa'nn kapav, kouma dir, vremem aste bann zafer ki bizin, parski vi, kouma dir, nou inport boukou kiksoz, e kan partou bloke, bon, sa inn kre enn panik total. Bon, mo ti bizin salie inpe ladiaspora morisienn osi pou soutenir. Ena boukou konpagni ki kouma mwa, pa krwar, kouma dir, ena bann gran konpagni, ena boukou bann gran konpagni ki nou bizin ferme, koupe, ferme. E se sagrinan, sagrinan, parski ekout, travay ki pe zour, di zour o landime. Bann travayer, e pe inport, moun travay dan magazin, lanplasman pandan 1 an, li bizin rann lanplasman. Ena lantrepriz kot ena 10, 15, 20, 25, ena mem pa santenn de travayer ki retrouv zot à la rue du jour au lendemain, ena mem bann zenn ki al komet swisid, ki et cetera. Ena boukou, boukou bann finn met azour, e vwala enn pe sitiasion. Nou pa dir ki Moris pli al, se enn pei, kouma dir sa koze, me mo kontan, mo resi zwenn Patrice, mo resi zwenn Oliver, mo resi ansam, nou kapav trouv enn solision pou ed lezot. E kanmem pa pli tar ki enn semenn de sela, se dimoun ki'nn tie, e pandan le konfinnman la, dernie fundraising, premie fundraising, setadir de Titan, e mo'nn ofer enn anplwa enn de bann personn ki'nn benefisie le fundraising de Titan, e mo dir koumsa mo anplway li osi. Li mem, li ena apenn 21 an, li trouv li mama, e enn ser, enn mer, pa de per, li ena bann difikilte extraordiner e li bizin travay. E se enpe sa zot lasosiasion ki'nn fer mwa konn enpe bann dimoun ki pa koumans ed bann antrepriz pou kapav avanse. Aster nou, nou rol bann dimoun la pou zot osi zot kapav avanse. Se bon, vwala enpe le rol ki mwa mo pe swiv. Se plis ver le sosial ki nou pe tourn nou. Nou pe fer enn antrepriz sosial anmemtan, enn konpagni pou kapav, bon, pou kapav ed lezot, kwa. Se pa enn dimoun ki pe vini dir koumsa, "Ah we, mo pe bizin gagn tan lapey, tan lapey, tan lapey." Me la, dan lasitiasion ki ete aktielman la, bon, ben, bizin ed nou bann konpatriot, parski deza la, boukou travayer etranze ki vinn travay Moris, parski zot trouve enn paradi ki gagn kas boukou isi kan vinn travay, alor ki Morisien ena sertin ka ki zot pa anvi travay, zot pa, ena ki mem travay dan le bezwin. Mo remersie zot pou sa linisiativ la, e vwala enn pe detayeman, si kelkenn a de kestion, je suis ouvert à tout. Avan ki to les sa pou kestion si kikenn ena, mo ti pou zwe enn ti video. Mo pa kone si se ladam an kestion ki to'nn ede pou fer li gagn travay, me mo ena enn de bann intervenan, enn de bann benefisier de Ti Tant a Case Noyale. Mo ti pou zwe sa ti video la. Dakor. 2 segonn. Lerla to kapav dir si se la personn ou pa. We. E bonzour tou dimoun. Donk, mo ena enn ti madam ki mo pou sit so nom, mo apel li Morisienn. Donk, Morisienn, donk, ou enn bann dimoun ki benefisie enn ti pak danre dan proze Ti Tant avek Diaspora, tou bann kolaborater lor Case Noyale. E mo ti anvi demann ou asou koumsa la, letan ou fini gagn sa, kouma, ki santiman ki abit ou kan ou pe gagn sa ti sak la? Kouma ou santi ou? Santi mwa bien, ben, kouma nou ete dan sitiasion Covid, li pa fasil pou gagn travay, mem li mari difisil. Se kot sitiasion ete la pou gagn travay, mem li mari dir la. Dakor. Kontan, sa pe donn nou enn ed, nou mari kontan, nou demann zot mersi boukou. Zot ed nou. Plezir, plezir. Me la, madam, dernie tan la, mo panse avek bidze, tousala, be pri bann zafer de baz inn monte. Kouma ou, antan ki madam ki ena zanfan, ki ena fami pou gete, be kouma ou pe viv sa, ou? Li mari dir, li pa fasil. Kouma ler mo desann travay, li difisil. Aster li pe mont tou kiksoz, li pe lor bidze, li pe monte, li monte. Li mem li kone travay, desann mizer, li pe fer enn kalite kiksoz koumsa. Li pa lozik, li pa bon. Enn sans ena enn bann organizasion kouma zot, koumsa, kouma bann Caritas, ki zot ed bann dimoun ki dan lebezwin. Parski gouvernman la, li pa pe trouv tousala, li. Li pa pe konn nou sitiasion, kouma nou pe viv. E ankor isi, bann dimoun lakot, nou depann lor lamer. Bann travay lor lavil, bann dan biro, tousala, li pa fasil pou nou. Nou pe deza depann lor lamer, li deza dir pou nou. Mo redir zot ankor mersi boukou, tou bann asosiasion ki, kouma dir, pe fer donasion pou bann fami ki deza an detres mem. Mo remersi zot boukou. Be, enn dernie ti kestion mo ti anvi poz ou, be, ou kone sa Ti Tant, Ti Tant nou pe done la? Wi. Kouma Jean-Jacques ti dir mwa o depar, be, nou pe zis tegn enn dife nou, pou 10 zour, pou 15 zour, be apre 15 zour la, kouma pou fer, madam la? Kouma nou fer? Zisteman, kouma nou fer la? La, okontrer, si nou donn nou enpe manze la pou nou kapav debrouye sa de trwa zour la, be kan sa fini, kouma nou pou fer? Eski gouvernman la kone kouma nou pe viv dan nou lakaz? kouma nou pe viv, ki sitiasion nou pe viv la. Li pa konn tousala, li pa konn tousala. Mo dir mwa konbien tan ankor, koumadir, zot asosiasion pou la, pou, koumadir, pou ed bann dimoun kouma nou dan lapenn. Omwin, ena bann dimoun ki, koumadir, trouve ki nou dan lapenn, zot ed nou kot zot kapav. Sa, nou remersi zot boukou, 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 nou remersi zot sa. Me mersi, madam, ou'nn dir nou inpe ou santiman lor sa bann sitiasion la. Donk, nou pe fer o mie, nou isi dan nou kapasite, me ki'nn anim nou pou vinn fer sa, personn pa'nn demann nou. Se zis enn valer ki Morisien, nou kontan partaze, me dan sa moman difisil la, se lokazion pou partaze. Me anou kriye ansam, pa Ale Moris kouma se dezil. Nou kriye plito, Vini Moris! Ale Korona! Ale Korona! Donk, vwala enn ti video, enn ti antretien de enn de bann benefisier, kouma zot gete, nou respekte le norm, madam la pe met so mask, me pa zis pe met so mask, me osi nou pa pe montre, nou pa pe fer sa pou montre ki dimoun inn gagn sak, pou al, kouma dir, abes inpe bann dimoun ou kwa ke se swa. Nou gard so anonima, personn pa kone seki avek so mask, so non, nou pa'nn divilge. Donk, vwala, se pa sa ki nou pe fer. Seki nou pe fer, nou osi, donk, ena dimoun dir, "Wi, be kan lame gos done, lame drwat pa bizin kone." Li vre, dan enn fason de vwar, me enn lot kote, nou bizin osi montre ki ena sa bann dimoun la ki pe soufer, pou ki bann dimoun konpran lasoufrans ki pe existe laba. Donk, Steve, mo repas twa laparol. Eski se bien ladam avek ki to, mo pa kone si se li ki to pe ede pou ki gagn travay ou non, non, non. Non, non, se pa el. Bon, non, se vre osi ki ena boukou e se difisil de swazir osi, hein. Bon, mwa osi, mo bizin trouv enn dimoun, bon, kouma to trouve sa, mwa, Banbou, se enn bann benefisier de Banbou ki resevwar enn ti pos pou le moman. Parski pou travay kot nou, sa fer deza preske enn semenn ki li avek nou. E, be, nou antann nou bien, e vwala, e mo kontan ki nou resi, omwin ki lafin di mwa ou lafin de lasemenn, li gagn zafer. Mem ena sink, sis dimoun dan so lakaz, me omwin li kone ena lape ki rantre, li kapav evantielman ed lafami, ed inpe so lafami, parski se tre difisil. Bon, se pou vous dire que cette famille, c'est composé seulement d'enfants et de femmes. Pena zom ditou. Se sa, se inpe ki mo'nn swazir sa, parski ou kone, enn zom dan lakaz, se enn poto, nou dir. E, bon, dan ninport ki sirkonstans, li pa rod manze la kot sa li ete, me kan ena zis fam dan lakaz e zanfan akote, sa poz enn lot problem pou travay. E deza, lafiy ki mo ena, li deza mer, e li tre zenn, anplis. Li ena enn ser ki ena trwa zanfan, lot ser ena enn zanfan, li ena enn mama ki pa travay, li na pa de per. Donk, bon, mwa, mo trouv dan nesesite ki ed li, bon, dan lamezir di posib, ki mo kapav fer. E mintnan, tou depan de la personn, tou depan de la personn osi, parski, bon, nou pa kapav osi dir bann dimoun la ki zot res min krwaze, san zefor, zot pou atann ki ladiaspora ou tel asosiasion toultan fer kiksoz pou lamem personn. Mwa, mo panse ki osi, bann ti lantrepriz ki pa pe kapav fonksione, ki pa pe kapav fonksione, e alor ki bann dimoun la, akoz zot pena enn tigit ledikasion, bon, zot pena mwayin transpor pou vinn travay, parski, bon, nou kapav dir osi ki bann la, zot inpe lese pou kont osi, si zot al rod enn travay, zot bizin trouv enn mwayin pou zot kapav fer transpor, parski lakonpagni napa donn zot. E parski de per ki zordi li vini, apre demin li pa vini, li pran kas la, li ale. Bon, sakenn ena so fakter de risk. Donk, se pou sa ki, omwin, mwa, nou rod enn dimoun ki dan leparaz, donk, li pena transpor pou li peye, li pena sa bann zafer la, e li vinn kot mwa, bon, li gagn so dezene, li kapav travay, kwa. Mo sir ki mo kapav donn li enn sertenn som darzan, ki petet pa le minimum vital a Moris, me omwin ki ena kiksoz ki rant dan so lakaz. Bien sûr. Voilà. Donk la, antretan ki to ti pe koze, antretan ki nou met sa video la, Oliver de la Pologne ki zwenn nou. Oliver, bonzour, bon apremidi, bonswar. Bonzour, bonzour. Lapremidi, le swar, kot twa, korek? Wi, wi, bonzour. Ki manier, zot, zot bien? Sa va, sa va. Wi, sa va. Korek. Marie-Roselyne inn promet nou enn dans la. Marie-Roselyne inn promet nou enn dans. Li pou al met so zip sega, tou li pou vini la. Danse. Kot mwa. E Steve, si to pa kone, Marie-Roselyne, se kouma dir, maskot diaspora, kan ena pou met so ti rob sega pou danse. Ah, dakor, dakor, dakor. Pa pou zordi, mo pa pou tarde pou kit zot. Mo ti pe zis pas enn ti mesaz avan mo ale, parski mo pa kot mwa deza, lavi prive. Seki mo ti anvi pas enn ti mesaz, kan zot pe fer zot aksion, kouma mo'nn fek dir taler la la, e nou osi nou fer bann aksion intern. La, zisteman, mo ena de aksion ki mo pe fer direk lor Moris. Zordi mem mo'nn fer enn, yer mo'nn fer enn avek Marjo Doralis. E ena boukou ti aksion koumsa ki pe fer, kouma mo trouv sa misie la inn koze avan la, sa inn bien tous mwa, e se vre ki kouma li dir twa, li pran dimoun dan landrwa pou pa pey transpor. Se sa lideal. Si sakenn dan enn kwin Moris nou kapav fer sa, mo panse Moris pou vinn vreman meyer. Nou pa kont lor bann ki pa pou fer nanye pou nou, zot pa pou fer mem zot. Mo pou fer enn live biento dan Zistwar Lontan, mo pou rakont zot sa bann koze la, sa enn lot zafer. Me kontigne, mo dir bann Morisien, ed le group la diaspora, kouma zot group apele zot, diaspora? Mauritius Foundation. Voilà, Foundation. Ed sa group la, nou pa pe met nanye dan nou pos. Okontrer, nou pe tire. E san nou pe fer sa, nou pa pe fer pou montre ki mwa, mo pli ot, se mwa ki pe diriz tou Moris ou pe diriz tou bann dimoun dan diaspora, mem si mo maskot ki mo kontan dans sega, me donn enn koudme, pous enn kou sa proze ti tant la, mwa, mo apel sa ti panie. Zot kapav dir ti tant, zot pous li. Mwa, misie la pe dir ou, li pe fer dipin, me mo frer lor Moris, li pa fer nanye, li fek gagn so retret, li ed nou pou al delavan. La, kouma zordi, mo'nn fer, mo'nn avans li kiksoz, li'nn al kot de fami. Li pa bizin fer sa, li, li dan Moris, li, li pe gagn zis so ti pansion vieyes. Me li rann nou servis la. Si sakenn kapav fer sa, nou pou gagn enn Lil Moris meyer. Meyer. Se exakteman sa. E kouma zot dir, normalman, ena apepre minimum 100 000, 150 000 Morisien aletranze. Maximum, seki mo'nn tande ziska ler, se 800 000. Donk, si sakenn ti ramenn enn ti ero, 1 ero, kan to ramenn sa, to met li ansam, to pou kapav ed Moris sortir de sa problem kot nou ete, nou pei ete azordi. Mo kone Morisien pou mete. Mo kone Morisien pou mete. A sak kagnot ki nou'nn fer, nou'nn arive fer seki bizin fer. E la, zot pou arive, mo kone Morisien pe get nou. E seki pa pe get nou, zot pou tann dir, zot pou mete. 1 ero nou demande. E mem Moris, mo pa kone si Morisien kapav mete laba dan Moris. Si, si, lor PayPal, lor GoFundMe, nou'nn ouver PayPal, GoFundMe osi. E si zame zot pe gagn bann problem, ki zot pa pe kapav mete lor sa bann soz la, zot kapav pran kontak avek nou lor lapaz de Diaspora Mauritius. Ena mem sur le site internet www.diasporamauritius.com, ena enn ti trik anba, kontakte nou. Zot kapav kontakte nou laba si zot pe gagn bann problem, ou ninport ki fason lor lapaz Facebook de Diaspora Mauritius, ena, zot kapav avoy enn ti mesaz, enn parmi nou bann manm pou repran kontak avek zot desi. E zot kapav partaz lor nou paz la Diaspora Mauricienne de France osi, mo pou fer enn plezir. Bien sûr. Ok? Oui, oui, bien sûr. Merci beaucoup. Mo pou swiv zot live, me pa avek zot la. Merci Marie-Roselyne. Merci beaucoup, Marie-Roselyne. À bientôt. Ale, mo les to mem tir mwa avan ki mo koup live la, parski mo ti koup live. Ale, ale, to pe dir mwa BLD, twa, BLD. BLD, se sa? Me sega la. Ki sega, ki sega to pe ekoute, koze. Avan to ale, mo met enn sega. Non, me dir ki sega to pe ekoute, mo met li pou twa. Le sega Sabi. Misie pa pran nou kont, misie, nou kontan danse, ale, pa de sousi, pa de sousi. Moris, mwa kot mo ale. Mo ti ka montre zot kot mo ete, me inpe dan dife la, pa tro montre la. Me sega la, mo danse. Ale, Abi. Atann, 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 2 segonn. To kone ki sega sa, Abi? Mo kone, mo kone ki sega, mo kone ki sega, me atann, donn mwa 2 segonn. Donn mwa 2 segonn avek zot. Mo bizin sanz mwa la, mo al degize. Ok. mwa mare. Koze li dir. Mo tousel, non, mo pa pe al, mo tousel, non, mo pa pe al, mo tousel, montagn Samare. Donn mwa mo lezel, ayo, lezel anvole, ayo, ayo, anvole, mo le mo laliberte. Donn mwa mo lezel, ayo, lezel anvole, ayo, lezel anvole, mo le mo laliberte. Mo ti le la e, ole, ole la la e, ole, ole la la e, ole, ole la la la. Mo ti le la e, ole, ole la la e, ole, ole la la e, ole, ole la la la. Kan ariv aswar, mo pa per. Kan ariv aswar. Mersi, zot. Kan ariv aswar, mo pa per, mo mars dan lalinn kler. Kan ariv aswar, mo pa per. Kan ariv aswar, mo pa per. Kan ariv aswar, mo pa per, mo mars dan lalinn kler. Semiz anvole dan divan, semiz anvole dan divan, semiz anvole dan divan, rann mwa mo 20 an. Seve anvole dan divan, seve anvole dan divan, seve anvole dan divan, me rann mwa mo 20 an. Donn mwa mo lezel, ayo, mo lezel anvole, ayo, mo lezel anvole, mo le mo laliberte. Donn mwa mo lezel, ayo, mo lezel anvole, ayo, mo lezel anvole, mo le mo laliberte. Mersi. Voilà, voilà. Donk, sa, sete Marie-Roseline. Mersi pou sa ti performans la. E mo espere dan enn to bann zistwar lontan, to pou rakonte, to ti pe dir, to pa per pou marse dan nwar. Lontan dan Moris, ti pe rakonte, ti ena bolom loulou, hein? Bolom Sunga. Bolom Sunga. Lakle Sunga, lakle Sunga. Donk, mersi boukou ankor enn fwa, Marie-Roseline. Bonn sans pou zot aksion, hein, à bientôt. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Marie-Rosine. À bientôt. Merci, allez, à la prochaine fois, Marie-Rosine. À très bientôt. Bann mwa, bann mwa, bann mwa. Oui. Donk, voilà, voilà, sa sete Marie-Roseline, kouma nou konn li, zot tou konn li inpe, li enn gran, li bien kontan dans so ti sega. Donk, mo pas laparol enn ti pe a Vanida, ki pou koz enn ti pe lor le proze an limem. Wow. Oui, bonsoir. Donc voilà, par rapport à ce projet-là, donc nou deza okip pou 30 fami. Il nous reste encore quelques 52 familles pou ede. Sa proze la inn koumanse, bon, c'est par rapport au Covid. Donc, là, le projet, c'est ki nou pe anvi an mem tan, kouma nou koze depi o debi, sirtou met an avan sa bann PME la. E zot a fer sirfas, a fer fas avek la difikilte ki pe arive pou le moman, e an mem tan, bann fami ki dan difikilte. Donk, vreman, la, nou invit bann dimoun ki ena laposibilite partisipe, fer enn kontribision, kouma nou dir taler la, enn ti ero, sa fer kanmem pa mal de roupi. Donk, vreman, panse inpe, se sakenn ki anvi panse par rapor a la sitiasion ki pe arive a Moris. D'une manière ou d'une autre, zot kapav sakenn aport zot ed. E sa bann PME la osi pe kont lor nou, pou zot kapav, bizin dir pou le moman, se enn ti pe sirviv. Ah oui. Oui, c'est sûr, c'est, voilà, c'est survivre là, c'est pas pe viv, hein, c'est le jour au jour. En tout cas, merci Steve pour sa grande générosité ki ou finn fer. Tou bann brios ki ou'nn ofer, malgre la sitiasion, ou'nn fer boukou defor. Mersi. E mersi boukou. Nou ankouraz ou de kontigne dan sa sans la. E nou, nou pou res solider, nou pou gard zot, nou pou esey o mie ki posib gard zot aktif, ke se swa Vikash, Steve, avek Resto, e Resto. Se sa, Oliver? Wi, wi, wi. Wi. Donk, nou pa'nn resi gagn Patrice, li osi nou dir li enn gran mersi. Li osi, de so kote, li pe esey anplway bann dimoun ki dan difikilte. Se pa forseman pou enn saler, seki mesaz ki mo pase. Bann dimoun la pa pe forseman gagn enn saler alafin di mwa, me omwin, sir letan midi e leswar, zot pe kapav gagn repa. Vwala. Donk, se sa osi, sa proze la, nou pe met sa an avan parski pe ed bann dimoun ki pena manze e anmemtan bann seki pe kapav donn enn koudme dan sa proze la, pe donn enn koudme kwi roti, pe donn enn koudme fer briyos, me omwin zot pa pe rant lakaz lame vid. E donk, vwala, mo demann tou bann dimoun ki res aletranze, mem a Moris, seki ena laposibilite, donn enn koudme pou nou kapav, kouma Marie-Rosine fek dir, si sakenn donn enn koudme, nou pou arive e nou pou kapav, nou pou arive. Nou bizin gard sa lespwar parski ena sa solidarite morisien la, nou ena sa zenerozite la, me sof ki nou bizin, vwala, nou bizin al fer bann dimoun. Se pou sa ke le bi de se live la, se explik bann dimoun ki ena bann kiksoz ki pe pase, ena bann dimoun ki kapav partisipe, e nou invit zot, zot kapav pran kontak avek nou via nou paz Facebook, swa sir le sit. Si zot anvi plis ransegnman, ninport ki kestion ki zot ena, nou la, nou kapav reponn zot. Si zot anvi kone zot kontribision, dan kel sans sa pe ale, et cetera, zot anvi rant an kontak avek Steve ou ninport ki dimoun ki pe ed nou dan Moris, se avek enn gran plezir ki nou pou reponn zot bann kestion. Donk, vwala. E mo osi invit lejan ki ena anvi fer donasion, mo met an komanter le diferan lien de PayPal Pool e GoFundMe osi. Donk, si zot anvi kontribie o proze, ou mem si zot pa kapav, nou kone, se pa zis a Moris, me ena bann Morisien aletranze osi ki pe fer fas a difikilte. Mem si zot partaz nou bann lien, et cetera, samem li enn gran kontribision. Donk, mersi. Sinon, Oliver, mo ti pas twa osi enn tipe laparol. Mersi, Vanida, wi, pou ton intervansion. Donk, Oliver, salut, ça va ? Bonjour, comment ça va ? En Irlande, en Pologne. Correct. Pologne, donk la, nou ena Pologne, Moris, nou ena Marie-Rosine de la France, nou ena Vanida de Belgique e Steve de Maurice. Donk, se enpe kouma nou pe travay osi enpe. Kouma zot ti pe kriye lot zour la, vini Moris. Donk, l'unité fait la force. Enn pwagne lame, li pli for ki enn ledwa individiel. Donk, vas-y, Oliver, mo les twa enn tipe laparol pou koz enn tipe kouma twa to'nn intervenir, kouma to'nn travay lor proze la e kot to trouv li pe ale, kot li'nn arive, kot li pe ale. Wi, e ben, e donk, bon, mwa e Vanida, hein, nou, avek, bien sûr, avec la participation de Steve de la Bonne Baguette, Patrice de Resto Club, e osi ena AMCVF avek Priscilla, donk avek ena lasosiasion DRIP, ena osi Jean-Jacques Arjun. Ben, nou finn zwenn, hein, nou finn zwenn, sete, mo nepli kone, telman ena boukou zafer, donk sete, mo panse, an me, hein, Vanida ? Aux alentours de mai. Wi, se sa. Nou finn zwenn, nou koumans diskite e nou ti pe, vwala, nou pe vinn an ed a bann dimoun, donk, 50 fami o nivo chez DRIP, lasosiasion DRIP, e une trentaine de familles avek Jean-Jacques. Ok ? E ben, nou'nn koze, nou'nn anvi ed zot, dakor ? Nou'nn konpran zot bann difikilte ki pe arive. Bien sûr, sete bien sûr akoz sa bann zafer lockdown, deziem vag, Covid e lasitiasion a Moris, li pa fasil pou bann la, bien sûr. Donk, ben, nou'nn deside nou bizin fer kelke soz e nou'nn met proze Ti Tant an plas. Sof ke dan le proze Ti Tant, nou bizin dir, nou met lanfaz lor bann local business, donk bann PME a Moris. E set fwa si, sete donk de fer enn premier avek La Bonne Baguette, ki pe ofer, oubien ki pe ofer nou enn bon pri bann briyos, trwa gro briyos, ok, par fami. Apre, nou finn osi gagn avek Resto Club, ben, li anvi, pou tou seki nou aste, tou bann pak roti seki zot pe prodwir, zot pou ofer enn osi, sak seki nou kapav pran avek zot, dakor? Donk, sa, par exanp, nou kapav aste 30, nou pe gagn 30 an kado. Nou aste 50, nou pe gagn 50 ofer, dakor? Donk, e apre, ena Boval, donk, avek Vikash, notre kolaborater Vikash, be li pe kapav ofer enn bann panie avek bann frwi, bann papay, bann pomelo, fruit de la passion, banann, et cetera. Donk, vwala, Vikash osi pe kapav fournir bann frwi. E be, kan nou met tousala ansam, biensir, nou pe osi, nou bizin pran bann danre alimanter, kom diri, delwil, je crois c'était ça, diri, delwil, lafarinn, bwat de konserv. Vwala, bwat de konserv. Be, nou bizin pran sa bann zafer la osi. Donk, be, nou dir, nou pran omwin lamwatie avek les PME, ok, les petites entreprises, e nou pran osi lamwatie avek bann seki pe kapav fer nou gagn sa an gro. Hein? Donk, be vwala, nou koumans sa proze la. Lide de Titant, efektivman, se pou kapav ofer, soulaz osi bann PME e sirtou invit zot pou kontribie dan sa linisiativ la, dan sa proze la. Ok? E se pa ki koumsi nou pou aste toultan, oubien nou pou zis aste, mo pa kone, mo pou dir enn zafer avek, dan bann gran, gran sirfas. Vwala. Donk, le proze li pa get zis dan enn sel direksion, nou bizin kapav, nou kone osi, nou tou Morisien, nou kone a ki pwin bann marsan, par exanp, marsan roti, li inportan ki li res la, li viv. Hein, donk, nou bann boulanzri, bann marsan frwi, bann marsan legim, bann planter, li inportan ki zot tou res la e kontign prodwir dan sa lekonomi la. Non pa ki zot al, zot plas plis difikilte ki zot ena an se moman. Donk vwala, proze Titant, se plis dan sa loptik la, e Abi, donk, dikou, nou travay avek Vanina, avek Jean-Jacques e Patrice. Donk, nou travay dan sa sans la, pou fer lakominikasion, mont proze la, prepar bann, kouma sa apel, bann funding, ok, bann PayPal, bann GoFundMe, et cetera. E be vwala, azordi nou la, nou resi fourni an avans pou enn trantenn de fami. Ok? E kot to'nn montre enn tipe bann video taler la. Panse plito nou kapav met bann foto, bann panie, kouma li ete. Ok? Be, nou resi fer pou 30 fami. Mintnan, nou ena osi pa mal de fami a ede avek lasosiasion DRIP. Pa kone si pa nou pou gagn lokazion azordi, si enn manm de lasosiasion pou kapav vini. An tou ka, malerezman, non. Malerezman, mo'nn kontakte, me malerezman, ena enn dese dan lafami de la direktris. Donk, malerezman, li pa pou kapav prezan azordi. Wi, mo ti pou osi dir lamem soz, nou ti pou ena Priscilla de Canada ki reprezant AMCVF ki ti pou zwenn nou. Li osi, malerezman, li pa pou kapav zwenn nou azordi, pou de rezon personel. Wi. Donk, vwala. E sinon, avan ki to kontigne, Oliver, mo ti pou met enn lot ti video zwe, ki enn lot bann, kouma to dir, enn lot bann benefisier osi ki'nn aksepte. Li pa ena okenn problem pou ki sa foto la, sa video la, swa partaze. Donk, vwala. Madam, donk touzour dan Kan Prinn, ti madam la pe resevwar enn don pou enn fami ki an difikilte, madam la pa kapav bouze parski li malad. Donk, li vinn pran sa pou li. Donk, nou fer li enn ti pak danre, parey, pou kapav ede, pou kelke zour, pou kapav omwin donn enn ti kout zepol. Donk, vini Moris! Donk, vwala, ankor enn ti plezir. Fer nou plezir pou vwar nou bann kontribision. Nou, kouma mo pe dir, mo osi remersie tou se e sel ki deza fini fer enn ti kontribision. Zot ti pti kontribision, get kot inn arive. Kouma nou dir, des petits ruisseaux font des grands fleuves. Se enn de bann expresion ki mo'nn resaman aprann. Donk, ti pti, ti pti, nou razoute, nou resi realiz sa bann proze la ki ed sa bann fami dan lebezwin la a Moris. Donk, desi, mwa, mo pa kone si ena kikenn dot, mo pa trouv okenn parmi bann oditer ki pe swiv nou, si zame zot ena kestion, pa ezite, pran kontak avek nou ou kwa ke se swa, ninport ki parmi nou, nou kapav esey reponn zot, ou omwin, si zot kestion mem pa lie ar se proze, si zot anvi avoir dot ed ou dot ransegnman, pa ezite pran kontak avek nou. Vwala. Sinon, Vanida, yes, Steve ou Oliver, autre chose? Non, mo krwar Jean-Jacques inn avoy enn mesaz, mo panse li kapav rant online. Li bloke, me mo'nn avoy li enn ti mesaz si li kapav, si li anvi rantre, mo dir li nou touzour live, si li kapav rantre, biensir. Ah, ok. Mo ti anvi fer resortir ki sa 50 fami la, se DRIP, se lasosiasion DRIP ki vinn ver nou. Nou, nou ti ena 30 fami, donk sa nou'nn reysi kapav satisfer zot. Mintnan, sa 50 fami la, se DRIP ki vinn ver nou pou enn ed. Donk vwala, si nou ti kapav vreman fer enn zefor pou kouma dir nou kapav soulaz sa 50 fami ki pe atann kanmem depi enn ti moman. Wi, davans, mersi. Wi, pou dir zot ke sa aret pa la, parski ena boukou plis ki 50, 100, 200 fami mem ki, wi, se vre, se vre, ki afekte, vreman afekte, ena, bon, ena dan plizier kalite problem ki Covid inn kree, ki pe les sa la kom li, parski gouvernman pa pe trouve, se plonz bann dimoun ki mizer, ki deza mizer, ki anfonse enn tipe boukou plis ankor dan lamizer, ki fer penn a vwar, ki fer penn a vwar, ki fer penn a vwar. Zot pe res dan bann mezon deplorab, ena dimoun ki mem inn koumans fer konstriksion, ena ti anvi pou al marye, pa'nn kapav fer nanye, parski tou inn bloke la mem, tou inn blok an plas. Pa'nn kapav fer nanye, ki zot mem zot dan lebezwin mintnan, zot mem zot ti pe met enn proze devan zot pou al delavan, me malerezman, tou inn rant dan lakaz, me apre tou inn fini, e tou inn fini. E apre, finalman, zot inn trouv kas, inn pran loan pou mont zot lakaz ou whatever, zot inn pran, zot inn met dan manze, manze ki dan lakaz inn fini konsome, inn fini. Donk, lasitiasion tre, tre grav a Moris. Tre, tre, tre grav. Alor, kritik. E bon, la, se zis, bon, zot trouv loto pe roule, zot trouv avion ou laeropor pe koumans ouver, sa se zis enn limaz de Moris ki zot pe trouve. Me le vre imaz, bon, zot kapav dir, zot kapav demann mwa, parski mo lor larout toulezour, mo trouv sa, mo kotway sa toulezour, e sa fer penn a vwar, fransman. Leker fer mal, arase. Se tre, tre, tre tris. Wi, parski bon, bwa Kamanter, mo sorti a lepok ansienn, kouma ti ena marsan dipin, pip, pip, bon, sof ki nou pa lor bisiklet pandan mo loto aster, me ena boukou dimoun, kan mo pas dan bann lakaz, zot ezite, parski zot pe bizin al travay e zot pena kas pou aste dipin. Zot pena kas. E mwa, etan done ki se mo bann klian e se enn Morisien avan tou, parski li anvi fer kiksoz, li anvi travay. Me si li mem li pena manze pou donn li lafors pou travay, me kouma li pou travay? Zot sezi mwa inpe lagravite de soz ki la. Wi, toutafe. Wi, wi. Epi se pa avek enn plezir ki dir pena, non, mo panse. Se pa enn plezir ki Morisien pou dir li pena. Li pou plis enn fierte. Ena boukou Morisien ena so fierte. Vwala, ena so fierte, li orgeye, kan li vinn devan mwa, mo dir, "Me, bon, misie, ou pa pran dipin zordi?" "Non, mo pena kas." "Be alor, be korek, pena problem, konbien ou ti pran, trwa dipin, trwa, kat dipin. Be pran ou dipin, parski sa zour la, mo'nn amenn so dipin, e sa fer mo leker fer mal, kan li pena kas, mo bizin vir mo ledo, mo ale. Parski non, mwa, mo pa koumsa, se enn klian toulezour, li pa pey mwa zordi, li pa pey mwa demin, li pa pey mwa apre demin. Me sa dimoun la pou kone kan li fini travay, li gagn so kas, li bizin pran, me vwala. Mo bizin pey mwa pou mo lantrepriz travay." Pe sezi mwa la. E se bann dimoun vreman, vreman onet. Se bann dimoun ki vreman zot onet. Zot onet. Mwa mem mo pa krwar, parski mo pe dir ou enn zafer, bon, mo kotway boukou bann dimoun lavil, right, ki zot, zot ena, me zot pa onet ditou. Zot pa onet ditou. Wi, zot pa onet ditou. Me alor, epi se pa par swa. Se pa par swa ki zot inn ariv dan enn sitiasion koumsa. Wi, se pa par swa, se pa par swa. Se bann eprev, me la, se bann rid eprev, se bann rid eprev, se dimoun ki normal. Li kone, li travay avek le pe ki li gagne, ti pe kapav roul so lakaz, me la, le pe ki li ti pe gagne la, se enn koupe, hein. Koupe, hein. Sa. Koupe. Led di gouvernman, led di gouvernman limem, bon, pa amenn gran soz. Seki ont profite, ont profite, me vreman, seki ont dan le bezwin, be, ena boukou ki pa'nn benefisie, hein. Ena boukou, boukou, boukou ki pa'nn benefisie. E sa fer vreman, vreman, vreman penn a vwar. E sirtou sa, lakot, sa, lakot de Lwes, mo ti touzour dan lakot de Lwes, kouma mo dir zot, mo ex de TRDP. Donk, mo deza konn sa lakot la, e mo ankor pe travay lor sa lakot la. Me sa fer mwa pa krwar ki an 2020, seki mo trouve toulezour, sa fer mwa, pou tir enn foto pou avoy zot, pou montre zot, lapersonn mem an limem, li ena so soz dan li, li pa le sa. Li pa le sa. Alor ki li anvi ede, me zot pa le, zot pa le, parski zot ena sa ti orgey la dan zot. Se normal, se normal. Se normal, e se normal, se normal, se normal. Me sa fer penn a vwar. E mersi, mo teni a remersie ladiaspora e mo pe dekrir zot inpe lasitiasion, kom antan ke sel Morisien sur le plateau ce soir. E mo permet mwa fer sa, parski, bon, Jean-Jacques ti pou la, li, Nou pe esey gagn li lor WhatsApp la, li kapav pou zwenn zis par telefonn lor WhatsApp. Aparaman, mo pa konekte lor Wi, wi, non, me li pou esey call, li pou esey call mwa direkteman lor WhatsApp, mo kapav fer pas, wi. Mwa, bon, mo kapav dir ki mo, bon, mo lor sime e mo okip mo konpagni, e li, mo panse li boukou plis dan le sosial, li kapav evantielman rant dan enn live, li kapav explike pli klerman. Wi, li an kontak vreman avek bann ka. Avek sa bann personn la. Donk, li kapav evantielman rakont zot inpe kitfwa boukou plis de detay, inpe dan ki sitiasion lafami, sa bann fami la pe soufer. Vwala inpe seki mo ti pe anvi dir. Merci beaucoup, Steve. Merci beaucoup, Steve. Merci pour ce témoignage. Merci de vini. C'est très touchant et c'est vraiment, comme Oliver dit souvent, sa mo la, c'est très chagrinant. Ki sa pa sipoze pas koumsa. Vwala. Me nou la, nou pou fer nou mie. Vwala, mo pe gagn lintervansion de Jean-Jacques. Mo pou esey pas li la, 2 segonn. Ok, enn ti problem avek, 2 segonn. Ok, mo la. Un gros problème de connexion. Ouais, un petit problème de connexion. On pourrait essayer là. Désolé. Oui, allô, Jean-Jacques ? Ouais, e mwa pe tann zot bien. E mo son feb. To lor live an tou ka la. To lor live. La, mo tann. Bonswar tou dimoun. Donk, to lor live la, Jean-Jacques. Lor live ? To direkteman lor live la, to pe pase an live. Ok, ok, super, ouais. E, bon, pa trouv personn, pa grav. Pa de sousi, pa de sousi. Nou pas twa lor WhatsApp parski to pe gagn problem lor sa aplikasion StreamYard la. Donk, to kapav koz direkteman lor WhatsApp, nou pe pas twa live lor WhatsApp. Bonswar tou dimoun, eskize pou retar, mo explik zot kifer. Nou ekoute. Wi, nou pe tann twa, Jean-Jacques. Wi, wi, mo pa tann zot selman. Ben voilà, tou bien pase pou zot la, ziskisi? Wi, se bon, nou ena Steve, Steve pe tann twa, momem e Vanida. Nou ti ena osi, comment elle s'appelle, Marie-Roselyne, qui représente l'association La Diaspora Mauricienne de France. Oliver, mo panse nou ena enn ti problem de koneksion avek li la. Malerezman, vi ki mo pran twa lor WhatsApp, se ke mwa ki pe kapav poz twa kestion e koz avek twa. Me Steve e Vanida e Oliver ki'nn rezwenn, zot pa pou kapav, to pa pou kapav tann zot, me zot pe kapav tann twa. Ale, wi, mo ekout tou bann kestion. Si bann la ena kit kestion pou twa, mo pou poz twa de zot par. Donk, Oliver, Vanida, nou ena Steve, si zot ena kit kestion, pardon, Jean-Jacques, si zot ena kit kestion, sirtou pa ezite pou repet lakestion de lot kote la. E nou kapav demann Jean-Jacques explik nou enn tipe lor terin, kouma sa ete pou sa, kouma sa finn pase avek sa, le 30 fami ki finn resevwar, petet? Wi, donk, Oliver pe dir twa si to ti kapav rakont enn tigit kouma sa inn pase, le distribision pou sa bann 30 fami la, et cetera. Ok, donk, nou an ti ekip la, alor. Abiray? Nou a enn, de, trwa, kat, sink personn la. Sink personn lor live. Ok. Donk, mo pran a ker enn remark ki to ti fer, ou, sete sirtou laponktialite. E parski dan bann ka koumsa, mo krwar, vi ki nou travay lwin e ki nou bizin Zoom, nou bizin bann aplikasion pou kapav kominike, me mo krwar nou pou, avek Steve e Patrice, nou bizin fer enn tipe zefor pou nou kapav kalibre nou an fonksion de la disponibilite d'enn aplikasion ki nou met an plas pou viv enn live. Donk sa, enn pwin ki nou pou bizin ameliore. Me sinon, le konteni, se kouma mo ti dir dan mo intervansion, mem lor terin, ena enn pli gran lazwa de done ke de resevwar. E seki bon osi, li bon trouve laverasite nou travay lor terin, e ki kan nou koze ant seki nou dir, seki nou viv, ek laproksimite avek bann dimoun la, zot inn partaz sa ansam ar nou. Se sa lamazi de linternet. Kot, kouma dir, zot ti avek nou mem, e enn ti observasion ki mo invit zot fer parfwa, e se ki kan nou al kot enn bann fami, zot pou trouve ki, get bien lizir de fami, get zot pou remarke ki bann fami parfwa ize par lapovrete, zot kapav met lapli bel rob, kapav met le pli bo vetman, zot pou trouve ki kanmem, lamizer inn devans nou, inn devans zot, pou les so tras. Donk sa se bann zafer. Epi donk, lerla nou kapav osi get enpe le genuineness de nou travay e answit ogmant nou kredibilite vizavi zot kan zot pe ede. To pe tann mwa la, Jean-Jacques? Wi, mo tann twa, mo tann twa. Dezole, wi, donk, wi, me mersi. Donk, la, lor sa proze la an partikilie, se twa mem, Steve e lezot, tou seki inn ede pou met sa proze la, pou al distribie sa. Se zot, kouma dir, et nou lor terin, nou a distans, kan nou pe get sa pe pase koumsa, sa donn nou emosion, anfet, pou gete kouma nou pe kapav travay ansam. Zame ni mwa, mo panse Oliver kapav vinn dezan zwenn twa, me lekip avek kisannla nou pe travay, nou pa zwenn nou prosin, me nou kre, nou pli fami ki enn fami, an dot mo. Se bien tousan seki to pe dir. E to pou remarke ki pena enn, sorry, mo ti pe emi toudakou. To pou remarke ki dan le rapor mem avek lezan, bann benefisier, e ena plis enn rapor de vertikalite, setadir lezans, lakonfians ki zot fer nou. Li pa enn rapor kondesandans, setadir, nou pe amene, nou pe done. Ena enn sertenn vertikalite dan zot manier ki zot ete ek nou. E bon, sa se enn bann atou ki bizin souligne dan le tip de travay ki nou pe fer. E se enn experyans ki demann boukou de, Ou panse se enn travay ki merit ki nou kontign li? E mo salie an pasan Eric avek Patrice avek Steve, ek so madam Steve e lekip osi, avek Patrice, pou ladisponibilite ki zot ena e le zeni de Patrice pou konstitie enn panie dan sa sans la, e linfrastriktir ki Steve met a nou dispozision, be, tousala fer ki nou ena enn lozistik sir plas pou rezwenn sa filozofi enn ti tant bazar. E ti tant bazar, kouma mo kone, zot otan ki nou, nou tou ansam, nou anvi ki proze la reisi, parski enn proze vreman ki tourn otour de lekonomi sirkiler, me osi li permet ki ena enn ed sid-sid, setadir zot nivo osi kot zot ete, ou kapav konsidere par lazenerozite, le militantis ki an zot pou soulev bann dimoun. E nou, sirtou Patrice e Steve, mobiliz bann dimoun pou vinn donn koudme dan sa lantrepriz la. E laprezans ki nou ena lor terin fer ki nou enn lekip tre, tre konplemanter e ki nou bizin kontign soude. Mersi pou se parol, Jean-Jacques. Pou mwa, toultan mo dir sa proze ti tant la, se enn proze a miltip vole, me mwa, mo apel li enn proze a de vole, kouma nou dir, nou viz de zozo avek enn ros. Donk, nou osi ed inpe le PME e nou osi ed inpe bann fami ki dan le bezwin. Donk, mersi pou zot kontribision lor terin, fer le distribision e sirtou sa bann pri favorab ki zot fer pou ki nou kapav donn plis fami sa bann prodwi la ki mwins, ki nou ti pou done si nou ti pou al aste dan bann gran, gran sipermarse ou kwa ke se swa. Donk, mersi pou zot sipor desi osi. Le plezir pou nou. Donk, Steve pe dir sete plezir, si to pa'nn tande. Mo kone mo pe et le middleman isi la, parski, kouma mo dir twa, to ena apel lor WhatsApp. Le WhatsApp pe et share lor live. Donk, mwa, mo pe tann le de kote. Donk, vwala. Donk, desi, me mersi ankor enn fwa, e nou invit bann oditer, oditris ki pe ekout nou, et cetera, partaz le lien si sa tien zot osi a ker ke li tien nou a ker, sa lekip ki pe travay lor sa proze la. Pa ezite, fer enn ti donasion ou mem partaz le lien avek zot bann kamarad, partaz le lien sur zot paz Facebook, et cetera. Zot kapav osi al lor lapaz www.diasporamauritius.com osi. Si zame zot anvi ed nou realiz bann proze dan le fitir pros, ou mem lor sa proze la, pa ezite, zot kapav kontakte nou, Diaspora Mauritius, sur Facebook ou www.diasporamauritius.com, e anba de lapaz, zot trouv ena kontakte nou. Donk, sur ce, mersi boukou. Jean-Jacques, mo ti pou demann twa, be, avan ki nou fini sa sware la, mo pou demann Jean-Jacques e osi Steve, ki sante, ki sega zot ti anvi ekoute zordi? Mo les Patrice demande ek Steve, alor. Patrice pa'nn vini, malerezman. Donk, ena zis Steve. Patrice pa ek nou? Non, non, Patrice pa ek nou. Ena zis Oliver, Steve, mwa mem e twa. Nou perdi Mo les Steve demande, alor. Ok, ok. Steve, ki to anvi ekoute, koze? Mwa, si mo ti bizin ekout enn sante, parski ena boukou mesaz ki traverse dan sante la, se sante Jean-Jacques mem, I Order You Out. Li pena, mo krwar. Me pa fer nanye, laprosenn fwa, to va avoy mwa li lor WhatsApp aster ki mo kone to fer sante I Order You Out. Ah, li pena li, wi, mo va avoy twa I Order You Out. Dakor. Volontie, volontie. Ok, ba, sur ce, sinon, mo met enn ti sante, mo pa kone ki zot anvi ekoute. Sorry, mo pe repartaz mo lekran la, donk, mo met enn ti sante, kom nou ena nou boulanze, mo ti pou met li enn ti sante ki apel, mo fini met li, mo les zot ekout li plito. Mersi Abiray, mersi Vanida, mersi Oliver, mersi Steve, mersi tout lekip. Mersi a twa, Jean-Jacques. Et longue vie à nous. Mersi. Ale, au revoir, Jean-Jacques, mo pe dekonekte lor. Mersi. Au revoir, au revoir. Ciao. Lapli tonbe, Melina pe ranpli mo katora. Deor lapli, dir mwa ki la, mo pe pran kouraz pou al rod sa lavi la. Ti dipin kriye fonn diber, ti dite so rann vaper. Anba lavarang mo pe get lapli tonbe. Melina pe ranpli mo katora. Deor lapli, dir mwa ki la, mo pe pran kouraz pou al rod sa lavi la. La ti lakaz tol ou kone, kan lapli la pe tonbe, mo santi frison la leve, enn ti ler lamour ki pase. Melina ti pe ale vini, li ti ankor dan so ti rob de nwi. Mo zoli ti fam, finn derout mo lespri. Melina, get deor kouma lapli pe tonbe, sa letan la pa pou kapav krepi, mo ramas soutie azordi. Melina, get deor, apre Melina replike, se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Melina, get deor kouma lapli pe tonbe, sa letan la pa pou kapav krepi, mo ramas soutie azordi. Melina, get deor, apre Melina replike, se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Oui. Oui. Je vous en prie. Oui. Oui. Ti dipin kriye fonn diber, ti dite so rann vaper, anba lavarang mo pe get lapli tonbe. Vous êtes dehors, là ? Melina pe ranpli mo katora, deor lapli, dir mwa ki la, mo pe pran kouraz pou al rod sa lavi la. Non, non, non. Melina kontan sinserite, mwa mo kontan sinplisite. Nou ti ena enn konplisite, kan tanpet nou ti reziste. Pa bizin Melina met mini pou li fer mo nam anvi li. Kan letan liver, li resof mo lavi. Melina, get deor kouma lapli pe tonbe, sa letan la pa pou kapav krepi, mo ramas soutie azordi. Melina, get deor, apre Melina replike, se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Melina, get deor kouma lapli pe tonbe, sa letan la pa pou kapav krepi, mo ramas soutie azordi. Melina, get deor, apre Melina replike, se enn koze pa koze, pa bizin dir mwa, mo'nn kone. Ola e la dile, enn ti fre pe bate, enn ti gate gras matine, dan ti lakaz tol glase. Ola e la dile, enn ti fre pe bate, enn ti gate gras matine, dan ti lakaz tol glase. Ola e la dile, olola e la la la, ti lele la e la mile, olola e la la la, ola e la mile, olola e la la la, ti lele la e la mile, olola e la la la, ola e la mile, olola e la la la, ti lele la e la mile, olola e la la la, ola e la mile, olola e la la la. Donc, voilà, c'était la chanson Ti dipin griye de Désiré François de Cassia et nou dedie sa à Steve de la Bonne Baguette et aussi Jean-Jacques ki ti zwenn nou pou enn ti period letan. Donc, mo panse nou perdi Jean-Jacques et Steve. Donc, c'était la chanson Dipin griye, koman li va bien avek enn ti boulanger, et donc avek enn boulanger, La Bonne Baguette. Donc, sur ce, mo dir zot tou, mersi boukou pou ki zot zwenn nou. Vanida, mot de la fin, Oliver, mot de la fin. To lor mute la, Vanida. Ok. Ok, mo'nn retir twa de mute, c'est bon. Wi, ben voilà, nou kont lor zot partisipasion e nou pa pou ezite pou nou tenir zot informe, pou nou donn zot tou bann informasion, bann proze kouma pe pase. Donk, voilà, vreman, nou kont lor zot. Pans a bann 150 fami ki pe atann nou pou gagn zot pak. E sirtou, fode pa nou bliye, nou pe ed sirtou sa bann PME la ki nou met an avan. An tou ka, enn gran mersi a tou bann dimoun ki pe partisipe e bann dimoun ki pe partaz sa live la. Mersi boukou. Mersi a twa, Vanida, e a twa, Oliver. Mo de lafin? Wi, ben, ekout, mo de lafin, mwa, mo ti anvi osi, donk deza, mo remersie twa, Abi, hein, nou reysi organiz sa live la ase vit vit pou montre, dakor, pou montre ki nou pe fer e kouma zot pou trouve. Nou apel li sponsor enn ti tant pou enn fami. Donk, mo panse tou bann dimoun ki pe ekout nou, e ki'nn swiv sa live la ou ki pou gete pli tar, ben, si zot anvi, mo fer enn ti lapel a zot, si zot anvi sponsor enn fami, oubien sponsor enn ti tant pou enn fami. Donk, tant la, donk, enn tant li 20 ero, anfin, 800 roupi. Ok, li fer 800 roupi. Ben, pa ezite, zot kapav eseye, gete si zot kapav sponsor enn fami. Kouma Vanida e tou lemonn inn dir, ben, nou res, nou ena enn sinkantenn de fami, e vwar mem ena ankor plis pou fer. Azordi, se enn proze, se enn premier, hein. Donk, nou pou fer sa proze la, nou pou kontign donn pou plizier fami ankor, petet enn santenn, petet de santenn dimoun. E vwala, mwa, mo fer enn apel a zot tou, ben, donn nou enn ti koudme, partaze, partaz avek bann dimoun seki zot kone ki kapav, ki pou interese avek sa linisiativ la, oubien, fer, vwala, kontribie, pourkwa pa, sponsoriz enn ti tant. E mersi zot tou, mersi boukou pou, mo tre, tre pozitif, mo sir ki zot pou fer li, mo sir ki zot pou ed nou. Bon, ben voilà, voilà, c'était les deux mots de la fin de Vanida et Oliver. E mo pou met trwa, mo pou fini avek trwa sante. Mo pa pou demann ni Oliver, ni Vanida e mwa mem, enn sante dedie a sakenn dant nou trwa. Donk, nou koumanse, mo dir orevwar a zot de, Oliver e Vanida. Mo pe met enn sante de Nitish Jogana, Dilo pou arete. Mersi boukou, Abi. Mersi. Ale. Ale, mersi, salut. Bye, à bientôt. Ciao. Mo ti fam li lor Ros Lave, mo lakaz pankor netwaye, dilo pou arete leve. Ziska lakle dilo mone, dilo pou arete leve. Ziska lakle dilo mone. Letan mo get bann zanfan pe plore, mo ti fam li lor Ros Lave, mo lakaz pankor netwaye, dilo pou arete leve. Ziska lakle dilo mone, dilo pou arete leve. Ziska lakle dilo mone. Letan mo get bann zanfan pe plore, mo ti fam li lor Ros Lave, mo lakaz pankor netwaye, dilo pou arete leve. Ziska lakle dilo mone, dilo pou arete leve. Ziska lakle dilo mone. Lafin di mwa, li pe kas mo latet. Mo fer lezot det pou kouver mo ti det lane. Lafin di mwa, li pe kas mo latet. Mo fer lezot det pou kouver mo ti det lane. Ala la bann sif pe fer koustik andan mo trip. Ala la bann sif pe fer koustik andan mo trip, ayo. Ala la bann sif pe fer koustik andan mo trip. Ala la bann sif pe fer koustik andan mo trip. Pou mo rasion mo finn gagn koson. Mo ti dan kazali pou matata. Dilo lalimier bizin trase, we. Dan lokasion mo pou met sa non. Dilo lalimier bizin trase, we. Dan lokasion mo pou met sa non. Letan mo get ti lapli pe tonbe, mo pake dibwa bien mouye, mo ti bidon gaz finn fini, dir mwa ki mo bizin fer. Sa la bizin lomone. Dir mwa ki mo bizin fer. Sa la bizin lomone. Lafin di mwa, li pe kas mo latet. Mo fer lezot det pou kouver mo ti det anet. Lafin di mwa, li pe kas mo latet. Mo fer lezot det pou kouver mo ti det anet. Ala la bann sif pe fer bous tik andan mo trip. Ala la bann sif pe fer bous tik andan mo trip, ayo. Mo latet sofe, lekor eksite, mo pe pans move. Mo latet sofe, lekor eksite, mo pe pans move. Mwa pe kondane dan mo prop lakaz. Kan zot pou vini, zot dir mo pa la. Pa bizin plore dan mo piti, we. Mo pou donn lavi pou sov zot lavi. Pa bizin plore dan mo ti fam, we. Mo pou donn lavi pou sov zot lavi. Letan mo get bann zanfan pe plore, mo ti fam li lor ros lave, mo lakaz pankor netwaye, ti lor pa rete leve. Sa la bizin lomone. Ti lor pa rete leve. Sa la bizin lomone. Letan mo get ti lapli pe tonbe, mo pate dibwa bien mouye, mo ti bidon gaz finn fini, dir mwa ki mo bizin fer. Sa la bizin lomone. Dir mwa ki mo bizin fer. Sa la bizin lomone. Donk, vwala, vwala, sa sete la chanson Dilo pou arete de Nitish Jogana, dedie spesifikman a Vanida an Belzik, ki pe fer enn gran travay ansam avek noumem, lekip de Diaspora Mauritius, e osi avek AMCVF e les PME a Maurice. Donk, Steve de la Bonne Baguette, ena, koman, Boval, ki donn nou, ki fourni nou le frwi, e ena osi Resto Club, ki fourni nou bann roti, et cetera. E vwala, donk, la prosenn chanson ki mo pe mete, se dedie a Oliver. Li enn gran fan de Kaya e ki mwa osi, mo enn fan de Kaya. Donk, mo pe met enn ti sante de Kaya pou Oliver, Rasinn pe brile. Mo pep, to rasinn pe brile. Morisien, to rasinn pe brile. Mo pep, to rasinn pe brile. Morisien, to rasinn pe brile. Twa mizer ase, taler to pou soufer. To mantalite pankor sanz to manier. Fer savon forestie defann. Lor lamer laba osi met lalwa. Kan to pou travay, to bizin proteksion. Oh! Ranpli kamion, to bizin bien solid. To nek pran ni sa plezir pou pas to letan. Sekirite to lavi, zame to pa pe pran kont. to mantalite res touzour kaptivite. Si touzour to kontigne vir latet deryer. Sa mo rasinn, mo sante, mo kiltir, mo rode, pou mo pa bliye momem isi. Kan rasinn pe brile, pie antie pou tonbe. E sirtou, sirtou, pa bliye vizit nou sit internet, le www.diasporamauritius.com. Zot trouv tou bann proze ki nou deza fini realize, bann fitir proze. Bon, fitir proze, setadir bann proze ki ankour an se moman. Donk, si zot anvi vinn donn enn koudme a bann Morisien ki dan le bezwin, et cetera, pa ezite, kouma mo dir pli to, e parey ki Vanida Oliver inn dir osi, pa ezite, kontakte nou o www.diasporamauritius.com e anba de lapaz, ena kontakte nou oubien enn ti mesaz lor Facebook. Fer sa bon forestie defann. Lor lamer laba, wi, si met lalwa. Ka pou fer ninport ki bizin lamone. Be ka pa travay, pa kone ki pou fer. Ale lor sime toulezour fer mem kouyonad. Sekirite to lavi zame to pa pe pran kont. To mantalite res touzour kaptivite. Si touzour to kontigne krwar ki to lesklavaz. Li taler pou gete, ler la mem pou tro tar. Pran gard to anba enn lot lagar. Oh, seki vre li lamem, seki fos li lamem. Bizin pans bien pou to kapav pa tronpe, ki mo pe sante. Bizin napa les brile. Bel ki mo pe sante. Bizin napa les brile. That I say, my people, your root is burning. That I say, my people, your root is burning. That I say, my people, your roots are burning. That I say, my people, your roots are burning. La la li lo, la li la, la li lo, la li la, la li le le. La la li lo, la li la, la li lo, la li la, la li le le. La la li lo, la li la, la li lo, la li la, la li le le. La la li lo, la li la, la li lo, la li la, la li le le. Donk, vwala, vwala, sete lasanson Rasinn pe brile de Kaya, e nou pou fini set sware avek enn dernie ti sante de Bam Koutayenn, Zanfan Later. Sur ce, mo dir tou bann oditer, oditris ki'nn get nou, mersi boukou e pa ezite, partaze, partaze, partaze. Partaz le lien du projet an limem, sponsor enn ti tant pou enn fami, e pa ezite, pran kontak avek nou si zot anvi ede dan enn fason ou dan enn lot. Sur ce, mo dir zot tou, bonn sware, bonn zourne ou bonzour, depann kot zot ete dan lemond. Mersi e orevwar. Zanfan later, sime lalimier. Mo Kan soley fer krousti. Si letan perdi. Premie flanbo inn lafime, kouma solidarite. Dan violans sosiete, komie leker ki'nn brize. Zanfan later, osi otan soley fer krousti. Si letan perdi. Soley file dan fin fon lamer, lelis dekouver marsan. Komie ki pe fouy lesiel pou enn lot fler? Enn filo asasin pe pintir zot tablo ek laswer inosan dan tou kwin later. Kisannla isi ki sem lagrin laenn? Premie flanbo inn lafime ek brol lakras so kote. Dan tantasion sosiete, komie kilo marse? Zanfan later, osi lalimier. Otan soley fer krousti. Si letan perdi. Enn pa divan, de pa deryer, ala rezilta, zanfan swiver, ape pil later, pou anter nou lavenir. Krishna, Kris, Marx, Bouddha, sakenn dan so manier, inn koz lalimier, nou'nn fer zot diblo pou apez move konsians. Premie flanbo inn lafime, letan nou pe fer sanblan. Larm refoule dan simitier ki nou'nn fer ek lansegnman. Zanfan later, osi lalimier. Otan soley fer krousti. Si letan perdi. An apre, enn gran lamars kouler, la Antie disparet, zetwal pali, marinwar, sou enn move tour avek soley. Apre enn gran lamans kouler, larkansiel disparet, zetwal pali. Marinwar, sou enn move tour avek soley. Lor later, zanfan nou pei, bouro dan lapo trofe. Enn pep dan rol mouton, anou avans inpe pli divan. Lor later, zanfan nou pei, bouro dan lapo trofe. Enn pep dan rol mouton, anou avans inpe pli divan.